Selamat pagi enggau salam serakup semua. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban pukul 11 pagi, kitai lanjur ngagai isi berita. Joe Biden ngangkat sumpah nyadi Presiden Amerika Syarikat ti ke-46. Seraya ti ngabis ke penggal pentadbiran Presiden sebedau tu, iya nya Donald Trump, ti suah ngembuan kontroversial. Biden, 74 tahun ngangkat sumpah ba depan Ketua Hakim Court Tinggi John Roberts. Ex-mandal presidennya mega madah ke pengawak bersejarahnya nyadi ke Hari Demokrasi ti mai pengarap. Ia ke nyadi presiden ti pemadu tuai dalam sejarah Amerika, merintah menuang gau penuh penguji berindik hari pandemik COVID-19 ti naban nyawa 40,000 iku. Upis Menteri Perkara Dagang Dalam Negeri enggau Perkara Bebeli ke Barang KPDN HEP diberi tanggung pengawak nerit ke atur nyeliah enggau nagang penyakit berampit Akta 342 ke diterit ke Kenyau hari 13 Mei 2020. Ketua Pemesai Penerit Atur KPDN HEP Sarawak, Morgan Arumugam Madahka. Tanggung pengawaknya udah diberi Ketua Direktor Pengerai Malaysia maya 4 Disember 2020 secara bertulis. Berduduk enggaunya 2,798 premis dagang udah diperesah ti ngawal mengeri enggau menua pesisir naka hari tiga. Terang ya antara penyalah ke dipatau ya, ianya pengatur pelanggan bakal jalai tamak enggau pansut pelanggan, ngurang ke penamak pelanggan ngau nguna aplikasi My Sejahtera. Kelimpah harinya, meresa pengerai bakal ngambil tikas pengangat tubuh, nguna kerban sanitation jari, nguna sengkabung mua enggau matau seraka fizikal. Berebang gaunya, ia megak ngelalau pedagang enggau pengguna terus ngasih ke SOP ke udah ditetapkan. Dikena nyeliah ke COVID-19, hari majak berampit. Pengasih SOP boleh mantu ngelancar ke pengawak muka aktiviti ekonomi bak baruh sektor ngagih dagang ke ulih merik penguntung ngagai pedagang serta pengguna. 36 ikut nembiak sekolah ke dekat ngambil peresa SPM enggau STPM ditemu positif COVID-19 di Sabah. Sidak ditemu positif lebuh berperesa pengerai sebedau di Kemendar ke Pulai ke Buding Sekolah kenyau 16 Januari tu tadi. Tajak pihak Menteri Kaunsil Kandang Menua Enggau Pengawak Berumah Kemegak Menteri Perkara Wang Dua Sabah Datuk Masidi Manjun Madahka. Semua nembiak sekolahnya agi ulih nerus ke pengawak bersekolah sepemanjai timpuh berjalai ke kuarantin. Kuya, Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Negeri Sabah udah nyendia ke servis internet di setiap palan kuarantin enggau palan perubat COVID-19 risiko mid di serata negeri. Nangkan kenya Direktor Pelajar Negeri Sabah, Datuk Dr. Mistrin Radin Madahka. Cara tu diambil ngambil ke nadai nembiak sekolah dirampit igi penyakit COVID-19 tu lebuh sidak bak buding sekolah. Kita bertemu baru. Upis Pengintu Pengelantang Komuniti JKM nerima 88 peminta ungkup bantu khas pesakit tungkul sengayuh sepemanjai tahun Siti Nyin kemari. Ku Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Ruang Bilik Orang Induk Enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah. Hari penyampaunya 61 peminta udah dikemendarka. Nya nyengkau bagi belanja penyampau RM420,452. Dahka, 18 peminta ndak dikemendar ke bak tahun Siti Nyin kemari, ketegal mayuh kebuah baka orang ke minta udah mati, nerima subsidi berubat bak hospital perintah, hasil penatai ruang bilik lebih hari ditetapkan, penyawah rumah kurang hari 30 km, tau ke ungkus dialisis dibayar Upis Menteri Pengerai, Upis Servis Perintah Enggau Perkeso. Terang ya bantu khasnya sebengkah hari inisiatif Perintah Negeri lalu penyampau RM4,673,917 diungkup ke bak tahun 2020 dikena ngelempung ke tating belanja pesakit tungkul sengayuh di Sarawak. Ku ia madah lagi bantunya nyengkaum bantu klinikal enggau bantu sukung ke dekat diberi ngagai pesakit. Nangkan kenya ungkup bantu sukung, baka bantu mesin, bantu pengangkut enggau bantu transplant. Ia masuk kerja kunyak ba awum pengarang berita maya hari tiga. Perintah nambahkan duit turut fiskal 4.73 bilion ringgit ungkup sektor dagang, nyengkaum dagang temuai enggau dagang mit. Enggau sedang PKS nengah pakej bantuan perlindungan ekonomi dan rakyat Permai. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madahka, penyampau nya enda nyengkaum inisiatif ke dikemendarka sebedau tu. Ku iya madah, mayuh macham bantu disediaka baka bantu terus, putung, bayar enggau inisiatif nambahka taka peminta dikena ngeranchakka ekonomi. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin udah ngemendarka Permai enggau ungkup penyampau 15 bilion ringgit. Pakej bantu kelima ari perintah besai ke bisi 22 inisiatif nya deka dipejalaika bepelasarka tiga juluk. Nya nyengkaum ngemunaska COVID-19, nyaga pengelantang rayat sereta nyukung pemujur pengawa dagang di menua tu. Sepengudah rumah panjai di kandang endur Pasai Siong diteritka enggau atur nagang pemindah, diatu rumah Helena ba Tanjung Penasu diteritka enggau atur ke sama. Atur nagang pemindah nya diteritka berengkah lemai kemari, pekara nya dipadahka Kaban Dewan Negara Senator Robert Lau Hui Hiu nengah penerang ke dipansutka iya ba laman rama maya Hari Tiga. Ku Senator Robert Lau Hui Yew ke mega Chairman SUPP Pampang, Bawang Assan madah, virus nya dibai ke rumah Helena ari Pasai lalu ngelekai ketegal bisi pengerami diatur ba rumah Helena sebedau nya. Iya madahka, atur ti lengkas deka diambi dikena nagang pemindah tama enggau pansut ari rumah panjai nya taja pan ujan bangat nyadi. Beduduk enggau nya, iya beterima kasih ngagai raban polis enggau Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih Sibu, JPBBS, laban udah neritka atur nagang pemindah enggau naka pengelengkas di endur nya. Nitihka penerang rasmi ari JPBN Sibu, ngerikodka 120 kes enggau 78 ari nya ngaul kluster Pasai maya Hari Tiga. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban pukul 11 pagi. Terus begulai enggau kami ba TVS. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.